Чӑваш Енри Раҫҫейри чылай регионти пекех шӑрӑх ҫанталӑк тӑрать. Кун пек чухне ҫумӑр чӑн-чӑн ҫӑлӑнӑҫ. Анчах хӗвеллӗ ҫанталӑкра пӗлӗтрен шыв мар час-часах пӑр тӑкӑнать. Ҫакна метеорологсем ӑшӑ сывлӑш пӑса ытла ҫӳлле хӑваласа хӑпартнине сӑлтавлаҫҫӗ. Унта вара вӑл шӑнса ӗлкӗрет. Хальхинче ҫанталӑк хӑйне евӗрлӗхӗнчен Етӗрнесем шар курнӑ. Сегодня 14 июля. Посмотрите. Граф. Шултра пӑр ҫуса кайнине ӗнентерекенни наци телевиденине куракансем ярса панӑ видео. Кӑнтӑрла иртсен вырӑн-вырӑнпа пӑр тенкӗ пысӑкӑш пӗрчӗсем ӳкме пуҫланӑ. Вӑйлӑ ҫапса ҫӑвакан пӑр нумай хуҫалӑха шар кӑтартнӑ, йывӑҫсене хуҫса антарнӑ, пахча ҫимӗҫе пӗтернӗ. У нас сегодня был очень сильный град. Посмотрите, дырки в листьях. Это баклажаны, которые уже давали плоды. Огурцы. Вот огурцы висят. Это то, что осталось от огурцов. Помидоры, вот они лежат.